Saludos a todos y bienvenidos a una nueva edición de la Opinión Podcast. Te habla Rubén Quiles. Y en una sociedad civilizada, en un tiempo donde todo funcionaba bien, todos los analistas del PNP deberían estar hablando de lo que va a decir, de lo que va a decir, exacto, Eliezer Molina. Y deberían estar sacándole punta, ¿verdad? Y análisis a esto. Y estuviéramos hablando de cómo Eliezer Molina se puede estar posicionando como la ficha que haga que el PNP retorna a la gobernación de Puerto Rico. La verdad del caso es así. ¿Ok? La verdad del caso es así. Porque yo creo que Eliezer Molina le roba más al Partido Popular Democrático, le roba más al Partido Independentista Puertorriqueño, le roba más a Movimiento Victoria Ciudadana y algún dignidoso independentista, ¿verdad? Le roba más que lo que le pudiera robar al Partido Nuevo Progresista, que él siempre se ha mostrado con una crítica fuerte hacia el partido independentista. ¿Ok? Claro, él también ha tenido su Royal Rumble con los independentistas y con el demás corillo, pero yo creo que donde él más fuerte va a pegar es en esa izquierda. ¿Ok? Vamos a escuchar lo que dice Eliezer Molina con Ferdinand en Jugando Pelota Dura. ¿Usted sigue considerando la candidatura a la gobernación? ¿Lo sigue? Yo, sigue? Sí, usted lo sigue. La realidad es que quien está promoviendo es que este servidor sea el próximo gobernador de Puerto Rico es Jennifer González. Ella que siga. Y sí, oye, Que siga, que esto es hermoso. ¿Va a correr? y se tiraría contra el presidente del Senado, contra Tomás Rivera Chat, si llegara a pasar. Bueno, ellos tienen allá problemas que solucionar ellos. Y me parece que el presidente del Senado es el adulto ahora mismo en ese partido. No hay alianza entre. Eso está tan raro lo que dijo Eliezer Molina. Porque mira que Eliezer Molina le tiraba tan duro a Tomás Rivera Chat que lo difamó. Lo difamó. Y a mí me está tan raro que este señor diga una cosa como esta. Yo no sé. Yo no quiero hablar porque, de verdad, ¿sabes? Uno se mete en problemas con mis opiniones, ¿entiendes? Pero, ¿a usted no le parece raro? ¿Cuál es la máxima que nos enseñó Hebreo? Si el Zulu te felicita, ay, Dios mío, señor. Yo de verdad que, yo no sé, mano. Yo no sé ni qué creer. De verdad que el partido PNP, ese hombre odiaba a Tomás Rivera Chat. Y de repente ahora dice que Tomás Rivera Chat es el adulto en el cuarto, en el partido. Pero él no es el único que lo dice, todo el mundo lo dice. Todo, cuanto zurdo hay por ahí, dice eso. Esto está bien raro. Entonces lo que él dice, Jennifer González está provocando que yo corra y pueda ganar la elección. O sea, él cree que puede ganar la elección hacia la gobernación. Wow. Juan y usted. ¿Entre quién? Entre Juan Dalmau y usted, por una posible alianza. Juan está hablando de Juan Dalmau, está hablando de alianzas otra vez. ¿Estaría Eliezer Molina disponible a una alianza? No, él tiene que entender que hace 100 años, 102 años, esa alianza se hizo. Y Barceló lo intentó, Albizu se salió del Partido Unión y están repitiendo los mismos errores que la política. Oye, tú lo que tienes que leer un libro de historia de este país. Ese error ocurrió hace 100 años y ellos lo replican y lo replican porque no sé qué es lo que les pasa. Pero va a buscar la candidatura a la gobernación. No, yo no busco ninguna candidatura, me parece que esas cosas llegan y ahora mismo nosotros estamos... Mira lo que pasó con los confinados. Hace 2 días fui y los visité a la cárcel y los removieron a todos, hoy, en Arecibo. Vamos poco a poco y vamos a hacer que este país con educación aprenda a tomar las mejores determinaciones. Pues, está claro lo que está planteando Eliezer. Fíjese que cuando se tocó el PNP, él no profundizó en el PNP. Él dijo, hay unas cosas que ellos están bregando allá, pero él no quiso entrar en el tema. Eso me da a mí mucha perspicacia. No hay cosas que no se dicen, pero los manerismos, el demeanor te delata algo. Algo está sucediendo ahí. Hay una relación simbiótica.
rara entre... Ay, Dios mío, señor, digo estas cosas y después la gente se agita conmigo. Pero es que yo puedo opinar. O sea, ¿qué yo puedo decir? Pues hay algo ahí corriendo. No sé, ya está, se acabó, lo dejo ahí. Luego, claramente, se puede ver, ok, estamos hablando de alianza, ¿entiendes? Pues, ¿qué pasa? Que Eliezer Molina se le habla de, eh, de Tomás y todo, pues tú ves el giro que da. Pero con quien ciertamente él no va a hacer alianza, que no le interesa hacer una alianza y que no lo esperes, es con el sector separatista de Puerto Rico. Con esa gente sí que tú no esperes ningún tipo de alianza porque no la vas a encontrar. Eso dice Eliezer Molina. Eso precisamente dijo. ¿Ok? Ahora, yo vuelvo y repito. Yo creo que a los que menos le conviene que Eliezer Molina se tire para la gobernación de Puerto Rico es el sector separatista. La base electoral del PNP es grandísima, es enorme. Por lo tanto, quien va a fastidiar a los independentistas, quien va a fastidiar es el mismo Partido Popular Democrático. A esos son los que van a esos son los que van a fastidiar. No es al sector del PNP. No sé, tal vez soy yo aquí inventando, quién sabe, desvarío de un hombre de 50 que no tiene nada que hacer y prende un micrófono para hablar estupideces. Pero no sé, esto, o sea, no me atrevo a hablar directamente de lo que refleja esto, pero hey, ya tú no criticas a Tomás Rivera Chat, ya te ves como aliado de Rivera Chat. ¿Qué usted piensa? ¿Usted ve esto así, como yo lo estoy viendo, o yo estoy inventando estupideces? Déjame tu opinión en los comentarios y nos veremos la próxima.